2026 ning February 21 ya, damu kap shata hkru tsa praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai Sanup Mun Ja kaw na hti shana tang madun sa wa sa na re. KIA masat 3 dap ba, Nba Ba kaw February 21 ya shana daw hkying 3 byi yan grup yin aten daram hta, Sit Kawmshin dap ni nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai nga nna, seng ang ai ginra up hkang salang ni kaw nna chye lu ai. Sit Kawmshin dap a jet fighter nbungli gaw gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Nba Ba mare kaw masing nga nga hte paung 1500 ngu maram lu ai bawm lahkawng wa jahkrat gasat ai majaw, dum nta nkau hte masha hkala hkrum ai lam nga ai rai tim, gade daram hkala ai ngu ai hpe gaw, tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang re. Ya aten Jinghpaw mung ginra kata, Hpakan, Indaw, Waimaw, Manmaw sha n-ga, jarit mayan ginra shara shagu hta mung masa hpyen masa shaja hkat nga ding yang masa re majaw, nbungli hte ntsa hpyen hpe sadi maja nga na matu up hkang dap kawn mung sadi maja nga na lam tsun ndau da ai hpe mung na chye lu ai. Sit Kawmshin dap gaw KIO hpe Myitkyina nbungli pa na mung shawa jawn ai nbungli hpe gap gasat ai ngu tsun mara shagun da ai rai tim, KIO gaw mung shawa nga ai shara de gap gasat ai lam n galaw, mung shawa akyu ara hpe jahten ai lam n galaw na ngu ai gaw kaba dik ai policy re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung gaw mung shawa ni dip da hkrum ai lam amyu myu kaw na lawt lu na matu rawt malan ai hpung re majaw, mung shawa ni nga ai shara shawa shara ni hpe gap gasat ai lam n nga ai re. KIO, KIA gaw mung shawa ni a akyu ara hpe jahten na matu matsun ai lam n nga ai, masing jahkrat ai lam mung n nga ai re. Shawng de mung galaw ai lam n nga ai zawn, hpang de mung galaw na n re ai sha, mung shawa a akyu ara hte nga mu nga mai lam hpe madung tawn galaw gunhpai nga ai wuhpung re. Mung shawa jawn ai nbungli hpe kadai wuhpung gap gasat ai hpe atsawm n chye ai sha, KIO hpe mara tam mara shagun ai gaw, mung shawa ni KIO a ntsa myit makam yawm na matu, da sang masing nga nga hte galaw ai masa re nga nna, mung masa maram masam ai salang ni tsun nga ma ai lam chye lu ai. Ginjaw ginra ginwang ginjaw sadung ginwang de Sit Kawmshin dap gaw jet fighter nbungli hte lahkawng lang dabat bawm jahkrat gasat ai lam nga ai. February 21 ya shana daw hkying 5 minit 20 PM aten, Sadung Lawu maga de kalang bawm jahkrat gasat ai rai nna, hkying 6 grup yin aten Sadung pa kaw bai dabat gap gasat da ai lam nga ai re. Nbungli bawm gap gasat ai majaw, mung shawa hkra hkala lam nga n nga matut sagawn nga ding yang re. Sit Kawmshin dap gaw dai ni lani mi laman sha KIO up hkang ginra ni de jet fighter nbungli hte bawm gap jahkrat ai lam nga ai rai nna, dum nta hten za ai hte mung shawa hkra hkala ai lam ni nga ai re. Hpakan kaw Sit Kawmshin dap kawn jet fighter nbungli hte bawm gap gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Anang pa na Gawp pa dingsa kaw February 21 ya jahpawt daw hkying 10 aten grup yin Sit Kawmshin dap gaw jet fighter nbungli hte bawm kru lang wa gap gasat kau da ai re. Bawm gap gasat ai majaw, mung shawa hkra hkala ai lam hte dum nta hten za lam nga n nga hpe matut sagawn nga ding yang re. Sit Kawmshin dap gaw February 20 ya shana hkying 10 aten hta mung Stapru Lawk Mali mung shawa nga ai de, laknak kaba gap bang ai majaw, dum nta manga hten za nna, mung masha marai lahkawng hkra hkala hkrum ai lam mung nga sai. Hukawng ginwang, Daru ginwang daw, sut ngai ninghtawng Daru mare kaw aten lai malu masha expire date sawk jep ai lam hpe 2026 ning hta shawng nnan lang bungli shang ai lam hpe na chye lu ai. Daru ginwang daw kata rai nga ai Daru mare kata na gat seng lusha seng ni hkan aten lai lusha expire date sawk jep lam galaw ai hte, aten lai lusha sha hkrup yang hkamja lam hta hkra machyi wa ai lam hte, expire date nhtoi chye yu na matu, seng madu ni hte mung shawa ni hpe ningmu jahpaw hkaw tsun tsang lang ai lam mung galaw ai re lam lit nga ai ni kawn chye lu ai. Mare kata aten lai lusha jen jep ai lam hpe sut ngai ninghtawng rung kawn woi awn shamu shamawt ai hte, hkamja dap tsi magam gun ni, palik magam gun ni hte Daru mare komiti ni, mare ramma ni shang lawm ai re. Ndai zawn aten lai lusha expire date sawk jep ai lam hpe shata kru hta kalang galaw ai rai nna, lu sawk zing la ai aten lai lusha ni hpe ningmu jahpaw hkaw tsun ngut ai hpang, wan nat jahten kau ai re lam hpe mung shi sawk sana shi tang madun wa ai. Shiga madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.